Hea vaataja, on sõpru, kellega me ei jaga oma argipäeva sügavaid emotsioone või mõtteid, vaid lihtsalt huvisid. Nad on nii-öelda hobisõbrad. Esikohal on siin teatud tegevus, mida reeglipäraselt koos ette võetakse. Võib-olla kohtutakse igal pühapäeval võidusõidurajal või matkal, lauatennist mängides või ühiselt maalides, meisterdades ja ehitades. Igal juhul neid hobivõimalusi on ääretult palju. Minu jaoks on olnud selleks valdkonnaks kalastamine. Aga kalal ei käida suure karjaga. Käiakse kahekesi või üksi. Kalastamine vajab vaikust ja süvenemist. Merele minnes on vaja head paati ja kaaslast või kaaslasi. Tunnid mööduvad imekiiresti. Lobiseda võib kõigest, aga eelkõige sellest, kus need kalad ikkagi täna on ja kui mõõdule vastav koha paati tõstetakse, on rõõm, eriti jagatud rõõm ühine. Ühine huvi loob siin sidemeid. Ühise huviga seotud kaaslaste gruppi identiteet kindlustub. Hobisõbrad teavad, kus ja millal kala asub. Kas tasub merele minna või mitte. Me räägime kalamehe juttu, aga teistele on see ju igav. Ometi on siin võimalik ka väiksed ja suuri argipäevaküsimusi arutada. Või lihtsalt vaikida. Kuna tegemist on aktiivselt kogetud ühtsusega, ei tuleks sellest järeldada, et selline sõprus on tingimata pinnapealne. Võib olla vägagi kergendav, kui tavapärastel kohtumistel ei räägita kõigest, vaid lihtsalt pall visatakse üle võrgu ja sealt lükatakse seda tagasi. Suurte kirglike hobide puhul hoiavad aga ka auahnus ja rivaalitsemine sõprust ikkagi kahjustada. Enamasti põhjustavad hobisõprade seltskonna lagunemist, aga elukoha vahetus, vanus ja tervisehäired. Vanade hobide asemel tekivad uued, raamatuklubi, keelering, tervisevõimlemine, uued hobid, uued sõbrad. Nii palju kui on erinevaid hobisi, on ka erinevaid sõpru ja suhteid. Kuid vanad sõbrad jäävad hobisõpradega kohtudes, rõõmustatakse aastakümnetegi möödudes. Järgmisel korral räägime ärisõpradest, aga selleks kohtumiseni.